Zordi mo vinn ICAC, FCC, sorry, e mo vinn port plint, mo vinn atir latansion lor enn peyman de 414 milion ki pe fer a Sotravic par la WMA. E sa proze la, li konsern le wastewater e osi bann travo otour bann, nou pe koz 50 kilomet de water pipes e 103 kilomet de sewerage, koneksion de 13 000 lakaz. Se enn proze o kou inisialman ti 2,9 miliar, ki vinn pas a 3,9 miliar. Enn parti sa proze la, ti ena bann variasion ki pa finn realize par le kontrakter, ena enn litiz an 2019, kot zot finn mem appoint Misie Ramen Bahadoor, enn konsiltan, enn claims manager, ki finn pas an revi tou bann detay sa proze la, e so rekomandasion, li tre kler, li dir ki finn ena enn overpayment, ki bizin reklam bann peyman ki finn fer a Sotravic, e anplis, pa fer le peyman de 414 milion ki Sotravic pe reklame. Mo linformasion ki, depi sa trwa dernie mwa la, finn ena boukou presion, e le WMA e osi le minister pe al delavan avek le peyman de 414 milion a Sotravic, alor ki sa bann travo de variasion pa finn fer. E nou ena enn rapor ki dir nou pa fer le peyman. Mo finn demann a la komision pou inisie enn lanket, pou pran tou sa bann dosie la e fer an sort ki lintere piblik, parski seki partikilie dan sa plint ki mo vinn fer la, normalman nou vinn fer plint kan frod inn fini fer. Zordi, pou la premie fwa, nou finn gagn enn plint ki vinn a la komision ki pe dir zot ena enn gro ka de frod ki ankour, ki pe arive aster la, e nou pe dimann zot intervenir, e zordi zot pa kapav frir zot responsabilite, zot ena pou intervenir, zot ena pou aret sa toutswit. 414 milion, se 414 dimoun ki kapav al opere. 414 milion, se 300 lakaz ki kapav aranze. 414 milion, se pansion pou 2700 dimoun ki nou pe koze. Kan gouvernman a enn moman ki pe diskit, ki pe dir lakes vid, ki pena kas, e ki de lot kote pe fer bann peyman parey, alor ki li kont lalwa. E lor sa laspe la, mo'nn tann dir ki ena enn rekomandasion di State Law Office ki al delavan avek sa peyman la. E mo finn demann a la FC, a la komision, ki osi zot lanket bizin adres anver sa bann dimoun dan State Law Office ki donn bann rekomandasion parey. Kifer pa al lakour? Kifer, dayer, enn bann rekomandasion konsey legal de wastewater a lepok, an 2019, sete al lakour, les lakour transe, les le kontrakter vinn delavan e met so bann argiman e les lakour transe. Zot mazinn zot konbien nou peye pou fer enn rapor indepandan, konbien nou depanse an term de konsey legal, e pou ki zordi alafin nou pe al fer bann lazes parey, e nou pe koz plis de 700 milion ki konserne dan sa peyman la, hein. Donk, 414 ki pankor peye, me leres ki finn fini peye e ki nou pe dir bizin recover sa bann cost la. Lakonpagni Sotravic limem, li merit enn lanket an profonder lor tou so bann proze ki ena, ke se swa zestion de Mare Chicose, kot pa pe respekte bann term de kontra, ke se swa a Saint-Martin, ki pa pe respekte bann term de kontra. E pa pli tar ki semenn dernier, nou trouv Minister de Lanvironnman finn fer enn ban lor konpagni la pou le prosin 6 mwa. Me nou kone, gete, bann politisien bizin pran zot responsabilite. Mo kone ki sa bann konpagni la, zot ena boukou bann lavwa. Par kont, donk, par exanp, dan komite parlimanter, ena bann dimoun ki leve pou defann sa bann konpagni la, defann zot lintere. Sa bann depite, bann eli, zot bizin realize zot laba pou defann lintere e lintere di pep. E se tou ki konte. Nou pou atann a seki le gouvernman e le Premie Minis limem, li interes li a sa dosie la, e tou bann peyman ki pe al fer an katimini, e nou atann a seki lakomision, li pena exkiz aster, mo finn donn li le rapor, mo finn donn zot bann detay, mo finn soulign tou bann laspe kot bizin fer lanket, e aster, sakenn pran so responsabilite. Mersi. Wi. Se bon? Kestion?